Kita makeover tempe yuk. Tempe tadi sederhana, jadi cantik, jadi cemilan ala kafe. Pertama kita hancurkan dulu tempenya, tambahkan telur, garam, lada penyedap, bawang putih bubuk atau bawang putih dihaluskan, tambahkan tepung terigu, kita ratakan. Lalu kita bentuk deh, kita masukin isiannya ya. Isiannya nenglnya pakai sosis, boleh juga pakai keju ataupun telur puyuh, pokoknya bebas deh. Setelah dibentuk bulat-bulat, baurkan ke kocokan telur, ke tepung roti, panaskan minyak, terus kita goreng deh sampai golden brown, sampai cantik. Lalu kita angkat dan tiriskan bun. Dan jadi deh bola-bola tempe. Makannya panas-panas pakai caos, mantul dah.